Mae cael beirniadu yn Sioe Frenhinol yn fraint ac yn rhydedd enfawr. A mae'r beirniad Mr John Green o Nant Gwyn Llambed yn cael yr rhydedd yma. A mae'r ail dro yn nosbarth y Llanwennog. A dwi'n ffodus iawn i gael cwmni i ferched, Meinir Green. Meinir arall, neu trwbl da fe? Ie, double trouble. Double trouble, ie. Nawr te, mae'r dad yn beirniadu a i ti wedi cael yn rhydedd a dy tad ci hefyd. 3 cenedlaeth o'r un teulu yn beirniadu y Llanwennog. Ie, dim ond ni yw'r unig deulu y trwy bod i ni sydd wedi cael yr fraint ar yr hydredd i beirniadu. Felly mae fe'n fraint anferth i dad. Mae fe'n beirniadu 31 mlynedd yn ddiweddarach o be nath tro diwetha. So mae fe'n teimlo'n fraint ac yn rhydedd yna fe. Ie, mae fe'n pen llanw cystadlu hefyd yn dweud, a mae fe'n dangos gwerthfawrogiad y gymdeithas hefyd yn dweud. Ar defed Llanwennog, maen nhw'n agos iawn at eich calon chi erioed. Odyn. Wel, maen nhw yn y teulu ar dros 65 mlynedd de. Felly maen nhw yn agos iawn i'n calonau ni. Mae'r defed dion gyda ni hefyd, mae rai fi byd o hangofio rheini. Ond fi'n credu gyda dad bod yr defed Llanwennog yn agos iawn at ei galon yda. A mae dosbarthiadau gwych o'i flaen heddi. A mae'r safon mor uchel. Fi'n falch ta fe o'r beirniad na nid fi a gweud y gwirth. Ie, glei. Mae fe'n anodd o dwi. A bryd y Llanwennog, mae'n bryd unigryw iawn. Bryd Cymreig, mae'n gynhenid yn dwi. Beth yw hanes e? Wedi cael ei ddechrau ar ben mynydd Llanllwni a gweud y gwirth y ti. Dafad penddi o ben y mynydd sydd wedi cael ei groesi gyda hwrdd Shropshire ac yna mi ddath y ddafad Llanwennog. Dafad Ysmotyn Du maen nhw'n cael ei galw fel gan bod llawer o bobl ardal Ysmotyn Du yn gadw fe. Ni bach mas o'r Ysmotyn Du a gweud y gwir, achos ni'n Llambed. Ond mae'n ddafad lleithog, mae'n ddafad sy'n gallu magu dau o'n heb unrhyw broblem o gwbl. Dyn ni'n croesi rhai sydd ddim yn ddigon da i gadw'n bir, a ni wedi mynd lawr ar y trwydd o groesi nhw gyda Chamois a'r Southdown. A'r canlyniadau ni'n gael, mae fe'n ardderchog. Ac gan bod digon o laeth gyda hi, yr ddafad, mae'n cadw yr oen i fynd. Ac o ran beirniadu, nes ti fwynhau y brofiad i pan bys ti'n beirniadu? Do nes i fwynhau mas draw. O 2017 nes i beirniadu. Mae'n anodd credu bod gymaint wedi mynd, yna fe. A oedd yn brofiad hollol unigryw. Fi'n credu bod fi mwy nerfus heddi na fe. A mae'n debyg oedd e'n nerfus pan bod ti'n beirniadu? Fi'n credu bod yr rôl wedi referso lenni, yna fe. Ond mae wedi edrych mlaen gymaint am hon. A dyn ni'n lwcus, yna fe, bod oedd e'n 75 mis Mawrth, a mae fe'n dal i fynd a cadw ni ar blaen ein traed gytre. Meinir, diolch o galon ti, a mae'n tywys ni trwy'r rhan gyntaf, yr Wyn Hyrddod Llanwennog. Fyddwn ni nôl nes lan i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig gyda John Green y beirniad. Yn nosbarth yr Wyn Hyrddod Llanwennog, Meinir, dwi'n credu bod y dad ar fi'n gwneud benderfyniad. Mae fe wedi tywys yr hat a mae Elfyn Morgan Glydwer yn Gorsgoch yn gyntaf gyda fe. Yn ail mae Dai Williams Aled trw Pen y Cod Carfyrddin. Yn y trydydd safle mae Gethin Hatcher Gorsgoch. Pedwerydd mae Gareth Lloyd, cletwr Talgarreg. Arbennig, chwarae teg. A fi oedd y dad ddim yn hir yn beirniadu chwarae teg, na ddo fe? Na ddo, chwarae teg. Oedd e wedi gweld, oedd e wedi ffansio fe a unwaith mae fe'n gweld rhywbeth, mae fe, dyw e ddim yn hir wedyn, yna fe. Wel, diolch o galon i ti, Elfyn. Fe na i gael sgwrs nawr gyda'r enillydd. Elfyn Morgan y Glydwer. Wel, Elfyn, da iawn, chwarae teg. Diolch, thank you, good. Ti wedi bod yn arddangos rhain ys blynyddoedd nawr? Odw. Pam mae Llanwennog de? Hwyl y gymdeithas a ni'n lleol, ti fod i gyd, a ni'n cael gwrwyl yna fe. Mae ti'n byw yn ardal Llanwennog? Odyn. A mae'n bwysig i gadw'r bryd i fynd, mae'n siŵr? Wel, odi, rhaid os e. Be sy'n mor benig amdani? Fe. Yna ge am y bryd, sori. Wel, sa'n gwybod, maen nhw'n just yn bethau defed o eich, maen nhw'n magu wynt ew i ni, a maen nhw'n fyw, wel, yn lle caled yn ni gael, a maen nhw'n byw yn ni yn bethau fel arall, so, na. Dwi'n clywed bod chi boes y Llanwennog yn joio dathlu'n galed.
Mwy na thebyg heno. A mae bocs special iawn gyda John Green fi'n clywed. Y bus o'r enw box, a wedyn ni ddim agor. Joia gyda'r bocs yno. Diolch yn fawr, Pobl. A Rosette, ti ôl ti ni.